Women side team di kang ne, ka te dai la da. Sipe. Sipe. Sam na mai ni me mai, pedung ta te gulam ge. Pocket te lamui. Ai, zep ni ren chilang, di kang da. Koina, koina ni. Koina, koina. DC la ba. Ana water department. Hadu department. Dui chiam temui, chiam nui ga ni. Zang gai nam ta te la ga. Dui ka chiam na reu kon te le. Koina lo, koina lo. Dui ta kam de le. Ai da, frame pela da ni, pui lo me. Lai te kam mai lu ze. Koina, koina. Ui, te bani, sa chambi da. Training ta lume, ta lume da. Ichi le. Le, train. Oh. Ai, te tak ni. Ada mai na rai lang re ni class rong ko ni. Te na ngo. Te na kloi bi da tong de. Zang le rai, zang le rai bi ko le ni. Te na kloi bi le. Te tak bi ne ngo thok da ko sui. Kangre ka kno, kangre ka kno ga za MA loi di ko ni. Tam chai di ko ni ngo. Gim le, gim le, gim le di ko ngo. Ale, sei ka kena ga training lu lu kor mala ni. Sa te ta di ko da. Koine, koine. Oi, bakena. Mo. Koine, koine, koine. Department. Mina hai hai hangge kalang bam da. Ai ze pau ki be. Kalang, kalang ge training lu lu pe mai hire te ngau da. Ki be ze lang la te lei. Ai ge. Ani rum so pe ting la ni. Sa pe ku ai. Rama lei de lei. Oh, pun rama re sam lei. Ze dik sam lei mai. Ko bilang mi chita da. Ta kang kok kai la mi kang lei. Thank you lo. Ni wo kachia me. Covering te la da. Na ming he direct. Te ma la he. Dong je lam le.